Namdaze rishiliye Radio Dunia Weli. Zadjiri ndiyo masiwani. Asubuhi bora djuha likawendo Misirini, e radio ya Farantsa iridjuliza hukaya. Écoutez la différence avec Dunia Web. Washilizi watukufu wahe Dunia Web, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili ula wakati kawaida wa simuleshani ye taarifa habari yahatru yaheze nyakati zinu, taarifa habari ikao ngetekeleziwao harumwa ze la mashini ni Abu Selia, Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza sauti. Habari kamili. Le kungumanyo la wandruwashe wa Nyuma Milima na Shezani harumwa Imbwankuu wahundrana na msaada wa mashini za usonya zidjo waruhusu waendelee na msomo waheze hazi za masonyo randzi owandruwashe hata owandruwaume. Na unu msaada ikao ulawana na shama la Shikomori lidjihundrao harumwa yentsi ya Morisi lidjulwao ha Mwezi. Na zinu zontsi zinu juhudi zahe le kungumanyo laho wandruwashe wa Shezani na Nyuma Milima ikao ndo wenyi utsaha omsaada unu. Na holiho ndo mwaswili waheze mashini zinu, mdzima miongoni mwa emadhwamana ikao ndo warwawa omsaada unu rangu nda iho Morisi huwaswili hunu Komori, hafurahi kabisa holiho nde namna yadja yahundra ze jitihadi zilo na wandruwashe wanu harumwa omva wa usoma ye masonyo. Na zinu ngazidjo wasahilisha zila hazi zahao za usonya ha ulatsa ula ubure. Na rimwishiliye Ahmada Mohamed. Leo tsi handani, djauko pvanu ngapvo namna mbili. Pvanu ngapvo shama sha Morisi, ikao sho saidia Ikomori randzi hale. Shamba osimu, isho wadjau, sho udjo saidia hezi ntsida zahasho, sha zo udjo saidia ha ntsida za wananya wandrwadji. Mfano, tsidjo ambia esimu kanga na ndzo fulani, kwatsina udjo honda ritsashia usoni mwa wandru wandrwadji. Apvo nge wananyasi wanu wahe likungumanyo lahe za aukafu, djo tsi handani, kamdjo karisaidia mahala hundru wadji hama washili risaidia shama sha ulowa, hama nda hunu, risaidia zinu. Djauko mahala wasaya hama Shezani, hama Fumbuni, wasaidia. Ngwaona mikataba makhsus, ndaona Dzahadju, Letsandaya. Wana hata harumwa Hadjambu, hata Hadjambu, ngasina barnamaji wadjau, na mahala hasa, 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 sha, iyo lisa ya kantsi iliyo, na kaidjazi yawe kamgwa pvendze ya djodjwa kana twama waka mahala, mada huna tukao mahutadji yo mendji, sha muhimu ndo ka wandru wanu, wanu wananyasi maislamu. Ikao ufanya hazi kiislamu. Wasaidia wananya wa maislamu. Apvo ze taratibu zahao zo tsi sawa na zinu za kizungu, za fidjo, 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 fidjo zinu. Uka mwislamu kango ni kumana nyumba henu, tsi mpaka nu pia tsodjua. Tsidjua usuka bala karidja upara, baba la karidja kandza rike kari upara sha, Islamu na Islamu, amba mnike we tsi mpaka yatsodjua, tsi mpaka yatsoona, nge ngaridjo saza hama ika karidja shindwa fanya fidjo salila, sha kasila toma kai marunda, neze faida, ngaziho endelea wandru wontsi pia, hama namna wenyi wazi hutadjao, baturizi hutadjao, nana wala wenyi urende wazo. Ndizo ngaji sisi pia tunde marunda, barnamaji zinu, inshallah. Upande wa Mohamed Mdauhoma, ikao nde akawakili le shama linu hunu Komori, haonesa zila juhudi ikao ndo zionesiwao no wandruwashe wanu, naye haonesa uka inu shwabaha sha uka leo owandruwashe wanu ikao wakaendelea ne masonyo ya juba, joho na kofia, ngwadjo hwenda na hundra na ustaarabu wa nyumeni wa ne masonyo hama ndo msomo wahe makoti, nana eza saya ikao kwadjaka hwendelea nizo harumwa ze hazi zahao zinu. Narimwishiliye. Sha leo rihundru ye bahati yahe wananyasi wo mdjini Shezani waishio harumwa yentsi ya Morisi, waritsashia omsaada unu, holiho eze juhudi waziona ikao siendelea nizo harumwa wo mdji wahatru unu ne bavu yahatru inu, ikao tsi nde masonyo ba sha si usaidia ye namna ya utamaduni. Bese hata mwono wadzadze wahatru, raka wenshi pvantsi pvanda sina upvanu, harumwa ala za kitamaduni, ikao si djwari yenshi pvantsi pvanda sina. Wananyasi wanu waritsashia msaada uwo heze juhudi, ikao ndo wakauziona, rezifanya, apvasa ngasina zana za ufanya hazi. Badala wakati ka udjunda ni kanso da hona miche, apvasa ndo radjitsanganye pvadzima, ze fikra, nane ze ndrazi, nano djizi, ili rifanye hazi pvadzima. Mfano ngapvo wanashe watru wasomeo ze dragila. Pvanu ze dragila zo soma na wandru waume, Yapvo ikatsi wandru pvadzima damina, au bado mndru maarifa hita kila, tsika usonya makoti. Sha nga, pvanu makoti udjo sonya na wanawashe, ya umaudu, mwanamshe wahangu udjo sonya koti, holi ngwa tsundo pvadzima, sha bapvuni mwapvo ngarimbo rendjeze. Ritowe wo bure, ye ilimu rizidishe, rirenge, owana hatru ikao ngwao mondziani, riwane, ne malezi mayi, yoka mwana nde yatike, bakishe bahi katsi lekoli katsi shioni, sha ngaridjo humrenga pvasa, rienshi pvadzima ndasi naye, na uonese furaha, uka harumwa nyumba rilio yinu, rinikiwa fuko, nele shama, wenyi ye nyumba yinu, rihisa randzi leo, ristale, ngaridjo hendesa ze hazi zahatru. Ali Hamza udjulwa ha Bob, woyi mnaidjana Mkomori, ikao hafanya ye maesha yahahe rangu ndayiho Farantsa. Na hunu baada ya fikiri ha undro ha utsaha yadje yafanye hazi harumwa intsi yahatru, ikao intsi mara ya mwando, ama handani haka hadjitolea ufanya hazi harumwa le bavu la Mitsamihuli harumwa mva wahe matembezi, ama ye cyclone ya Kenneth imredjeza dingoni harumwa ze hazi zahahe, ama zinu zontsi zitsongesa kadja décourager, yaani zitsongesa kadja redjei dingoni harumwa ze anzima zahahe, ama emakati yanu hadja habuwa hazi za restauration ili usahilisha owa Komori na wana no bure. Naye nguoneso esha tsongesa yarenga anzima hama ndayinu. Djapvo ko msaada yadjo utsaha usoni mwe sirikali ndo usahilisha ila douane hauka wa Komori wendji hama ndaye wadjo handza wadje wafanye hazi harumwa entsi ili wana no bure, ama omva wa la douane nguwo mdziro. Narimwishiliye. Initiative nayirenga ukana nende hata nredjei ohatru. On est mieux que chez soi. Donc, nene zo nde ze kweli. Parce que ne liberté yahatru, ne ze famille zahatru, wana hatru. Donc, yo nde force ukana ye kori pvasisi, ma je viens, redjei ohatru. Ne ntsi yahatru. Yo nde force ukana naenda hata nadjipoze ma question ukana, tsina udjuwa nifanye ndrongo pvondze, na ngamina ohatru. Donc, yo nde mbanu ukana ya ikonike force, naenda hata nabakana ladhimu na investisse ohatru. Parce que quoi qu'il en soit, ngaridjo enda hata ngaridjo redjei omo hatru. Mimi, ze échecs ze, tsizihundru zindji. Tsizihundru zindji ndo. Sha, yo tsi ndiyo djo tsongeza ukana nisise mihono. Non, non. Mimi sport nakaifanya étant jeune, tsika boxeur. La boxe, yo nde heli yo. Boxe yo. Ndo tsopvala mndru are mwana mahode hata paka ye sonnerie isone. Parce que quand on est fatigué, parce que, donc, yo nde, c'est yo nde tsena, yo nde yatsongeza, parce que des mentalités en tant qu'ancien boxeur, ukana nakau, voilà. Donc, andjo assumer hene échec idjo hudja. Parce que ze échecs tsiziono zindji. Randzi ndo Komori, nko udja Komori, tsiziono zindji. Zindji. Échec familial, échec financier, échec, tsiziono zindji. Et pourtant, alhamdulillah, ndja baisser les bras, tsiwana nkole hata, alhamdulillah, tsanu tsisa tsibuwa ila. Conseil hindri ndo wadjo nika mashababi hama ndawe walo Farantsa, washinde wafanye exemple hama ndawe wafanye wateza. E conseil mimi ndjo wanika, luka déjà wadjipréparer déjà mentalement, financièrement. Parce que pvanu sisi heli rienshi o Farantsa tsi nde heli ntsi yahatru yendao. Ngarionao ndrongo zindji Farantsa heli hunu ridjo ona za saya. Donc, yapvo yo nde mental ukana mndru adjipréparer mentalement. Mndru atsi ndo ka choqué, parce que ndo hatru, nde heli yahatru. Karitsina choix. Hena ntsi udjo henda, wona heli wako yenshi. Yapvo assumer heni conséquence, heni défaite. Asha mndru yatsisise mihono, mndru yatsi démoraliser. Ba yo nde heli dunia. Pvanu hata Farantsa iho, rona échecs zindji. Et pourtant, ngarienshio toujours. Ujumbe wa madhwamana wa sport wanguha iho wizara yahe sport ngaudjihundrao harumwa lesiwa la Ndzuwani, na hunu waendelea na point de presse ikao wakautwalii ila namna ikao ndo yapasa watriye barnamaji ndziani ya utwalia ye namna ya lazimu ye sport yendelee, baanda watanabahi ya uka ngapvafanyihao msadjadja mwindji harumwa omva waheze sport mbali na mbali. Na hunu Bibi Haulata Ahmada, mdzima miongoni mwa wapanga ujumbe unu, nguroneso izo ikao ndo wazitanabahi. Sha rili hapvanu ngarudjuwa ukaya randzi indépendance hata hapvasa, kapvatsi hindru shambwao i politique nationale yahe sport. Donc, arrivée ya ministre hadja ha initié, remettre en place le politique nationale ya jeunesse et sport. Parmi ze thèmes zakabidi zidéveloppewa harumwa ye politique iyo, il y a la partie infrastructure. Hauka ngarudjuwa ukaya, karina udjuwa ufanya développement ya sport, eka kapvatsi pvahanu pvo ufanya malakazo. Donc, sho nde sha riliha hunu, émission inu yalisa mwa shisiwa sha Mwali, rifanye identification ya hizi infrastructure, Ridja ngasina harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ridje rifanye sharti handza ye bénédiction yaho madhwamana yahe she isiwa, ritsahe ze rai zahao, warinike furswa, risione she isiwa, rione eheli she isiwa shiliyo en matière yahe développement yahe ye sport. Holiho nde madhwamana wa nyumeni waendesao ye fédération ya mpira wa mndru wa Komori, hunu hari hari zikao uzungulia ya ukaya yele kungumanyo laho watrangazadji wa sport, ngwaonao mavumwelewano wahao, naona ye madhwamana wa sport. Na holiho ndile suala linu, ye raisi wahe le kungumanyo linu ngulihanu kabisa na uonesa zila ikao ndo za nyumeni zatrilwa ndziani nele kungumanyo la mpira wa mndru la Komori, ha usahilisha ze hazi zaho watrangazadji harumwa ze ntsavu mbali na mbali zahe sport. Na hunu narimwishilie Stéphane Madi, eronishia zila anzima ikao ndo zarengwa nyumeni nele kungumanyo la mpira wa mndru la Komori. Rono kayo tsi mbi, kamrende handziha, kamana uka problème, haswa tsena kamana uka lawama, uka mudjo uvehe liste, wende wasote wandru, yapvo mi nde ukuka ne taabu iyo, parce que nungu fikiri pvala mi nde namsote, na wala wafanya wandru wasote, yapvo apvaha ndo ukaya ngarendao, rende ra remplacer, wo ngwadjo towa ze carte, wapare wandru wawanike, au waripare, wanipare, mi président, ba, nidje nipare wandru, yapvo mimi ngamono upande wahangu, kapvo iyo ketsi ndziro apvaha, yapvo nge yapvo ula mna mvurano mwaka umwishia, ba hesa haka za kifu relewana, yapvo apvaha haini journaliste wandzo yarenge funvu, c'est pas forcément que wa sport bahi, sha ngudjo djo djitekeleza, yo fédération. Hata mpaka nda pvanu wastaamilifu wandzani watukufu wahe Dunia Web, ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari yahatru yahe ze nyakati zinu, taarifa habari ikao itekeleziwa harumwa ze la mashini Abu Selia Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza swauti. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ngarombo Mwenyezi Mungu ronane tsena harumwa taarifa habari za saya, yeka idjalla wa izari hantsina mwanono. Asantum.